Mba'éichapa che membykuéra? Pe che rechapaitéva pe ahendu música paraguaya igustopa jepéva ñanembopy'akyrýiva hína. Ha ápe avei asyryku chupe che ka'ay aku porã pohãetáre. Che niko hína ha'úmi kuñakarai ymaguarete ha'u heta mba'e heta pohã, pohã aku, pohã japo porãva ñande rekovére. Ja'u ja'únte arã che la pohã ha jajekuida aníke jasẽ la kállere. Nañaikotevẽi omba'eve, nahi'ãieténte ñasẽ jaha pórke hetaitereíko oĩ chamami la coronavirus che hentekuéra. Jaipurúva he'íva ku petĩao, peju petĩao pe tapabóca, japuru ha jajepohéi py'ỹi ave. Chéko hína ajekuidaiterei, nasẽi oĩ la péicha péichante. Ápe che areko hína jepe'ami ha ajepe'e aku porãma chupe ha.